Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 19 ka mga preschools kag isa ka elementary school sa pribadong eskwelahan sa Bacolod, temporaryo nga magasira. Quarantine status sa Barangay Maaw sa syudad sang Bago, ginpanubuan. Sa balita national, National Action Plan batok sa COVID-19 yara na sa Phase 3. Ikatatlong nga telco players sa Pilipinas, kumpiyansa nga hindi mag-pull out ang ila Chinese partners kasunod sang panindugan ni Presidente Duterte angot sa South China Sea. Sa balita international, eroplano ang ginasakyan ni US Vice President Pence nag-emergency landing. Sa balita sa sports, PJ Simon o kon PJ Simon magaretiro na sa PBA. Sa balita entertainment, kasal sanday Angel Oxin kag Neil Arce ginpaisol. Samtang sa balita espesyal, 10 commandments sang senior citizens. Maayong aga Bacolod, mayang aga bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga Lawabes, Setyembre 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Isa ka low pressure area ang ginabantayan karon sa pag-asa sa nasidlangan nga bahin sang Pilipinas. Ang LPA ang katapusan nga nakita nga may kalayoon nga sa 155 kilometros na sidlangan sang Infanta, Quezon. Sunod sa pag-asa, may tsansa ini nga may isa ka bagyo ang amo nga LPA. Bangod sa LPA, ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon kag Calabarzon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag magadalasang lapta nga pag-ulan. May pag-ulan man sa iban nga bahin sa pungsod bangod sang southwest monsoon o kon habagat. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:37 kay inas ang aga samtang mga tunod naman las 5:43 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Diin ang makini. Alright! Good morning, Liwat Action Boy. Kasi sa ato ng mga ka-aksyon. Una dira, good morning, gid kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Blessed morning, everyone. Welcome back, Sir Boy, na miss ka gid sang mga ka-Energy Fans Club. Diba, Press Dennis Richard Tibor Roma. Hi, gorgeous Miss Eden. Enjoy naman kami sa tandem yung aduwa ni Sir Boy. Shout out lang sa pamilya sa Barangay Sumag, kay Tatay Sito and Rita Ilon. Sa kasin niya kay John Mark Ilon, gamonitor man subong sa syudad naman sang Silay. Have a nice day lang sa ato ng mga ka-aksyon. Thank you so much. Gracia Hareta Horvidalia, ma'am. Good morning, Action Boy. I miss your voice. Hambali, ma'am Gracia. Alagad Kevin Henry, good morning, Action Radio. Good morning from Alagad Radio, Hinubaan family. Thank you so much. Reinhardt Malinaw, good morning, Action Radio Bacolod. Stay safe, everyone, and God bless. Lourdes Blazer, good bless and keep safe. Bam Villaflor, Suzette Plomeda, Sir Philip Alunsagay, good morning. Hambar ni Ma'am Liza, hi kay Tioy Tata Ramos, good morning lang da sa ila ni Tita Mary Hill. See you later, kuno. Yes. Sakay Cisco Biola Baloyo Eras, good morning man. Sakay bro ko da June Eras, good morning. Dali lang kay plastar ko ni blang akon nga. Nataka-time I-plaster siya mayo Sige. Din ka na to? Kay Torco Jong ko, lambutan mo last Torx, why? Wala pa. Sige. Si Dennis pa ho. Dira ka kay Dennis, sugod. Ate, hindi ko na yung makita. Ay, hindi ka naman sunan. Ano naman? Sa Inday Blaza, good morning. Dennis Richard Tibor Romo, good morning. Again, Mommy Eds, Action Boy, ka very brown out, gid balaya sa amon. From 1 a.m. until now. Bo, perte. Yes, may ara sang advisoring si Neko. Maghalong ka, magdala payong, especially sa Energy Fans Club. Welcome back again, Action Boy. Yes, nag-posted Action Boy sang sa schedule sang Seneco subong nga adlaw. Para ni gani actually sa September 26. May aragin man gali bro, no? I-check ta, pero kayang aton da nga ginano para sa September 26 pa man. Pero tanawon ta base subong apektado kay grabe from 1 a.m. until subong. Do ka budlay gina. Kaginot ni kakatulog. Correct. Sakay dire ko galing makasugod na kay Annie Jan, no? Sige, go. Good morning kuno and happy Thursday. Ivy Lucasan, mayang agaman. Of course, sakay Julius Orvidalia. Yes. Ang habi ni Juan ni Gracia. Gracia.
Torco Jongko, welcome kuno Aksyon Boy. Sa ganito. Marites Vertudazo, maayong aga diha sa inyo sir. Kaga ma'am, nagapamati ako kada aga sa inyo. Sa Mansilingan ako, ay very good. Mansilingan sa gali. Dennis Anina, yes, super correct, Mother Liz. Sino si Mother Liz? Si Ma'am Liza Joy, Energy Fans Club. Okay. Jen Oceser, Oiseser, good morning. Welcome back. Welcome back. Arman Harder. Ikaw, feeling mo blado ka, kung mo ka family, good sinyo ba lang? Ay, diba? welcome. Welcome back. Perfect. Ang mga Action Boy, okay na hidlaw. Ara na si Ma'am Vanessa Mayo. Oh. Ara na siya? Sabi niya, welcome back, Action Boy. We all miss you. Hello, Miss Action Gorgeous Eden. Ha ha ha, I was on the dentist. That's why I missed the first portion. Hello, Miss S. Santander. Keep safe. Correct. Doon hidlaw man ta kay Vanessa ba? Oo, Ma'am Vanessa Mayo. Pero mina iya every day, every minute, every minute. Arman Harder, may agaman, Ken Car Flores, sakay Phil Alonsagay, dara sa Japan, good morning. Sakay Antonio Torres III, Tonet, good morning sa imo dara, keep safe ka lang ha. Hindi na iya si Neko, sila din Naseko Dennis. ka ni. Na sila Uli ko na nadumduman. Bonsoy Tionson, dira sa may Tagig. Di ka nagali ho, okay, sige. Hindi ka nag-stop sa Minnesota. Oo, wala ka nag-stop over to sa Minnesota. Kasi mag-stop over ko sa Minnesota, magtalang ko bla. Hindi, tari, pag-stop over, ba't pag-abot mo di tari, doon Santa Claus ka. Ganun, correct man. Sige. Sige lang. Okay, standby kita sa aton mga balita national. Balita. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, temporaryo nga magasira ang 19 ka mga preschools kay isa ka elementary school nga sa private school sa siyudad sa Bacolod para sa school year 2020-2021. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amilaine Sales ang temporary closures ang 20 ka mga private schools ang bangod sa manubok nga enrollment para sa masunod nga school year kay hindi pa handa ang mulutuan sa pagpatuman sa distance learning. Hindi pa karon mapalayag ni Sales ang ngalan sa mga private schools bagod pag-aprobahan pa sa DepEd Region 6 ang ilang application para sa temporary closure. Suno kay Sales sa tiyon nga magbalik sa face-to-face nga klase, liwat man nga magbukas ang mga nagsira sa mga bulutuan. Sa records ng DepEd Bacolod, 157 ang private school sa Bacolod, 88 dire ang nagsugod na sa klase, samtang 49 naman ang magbukas sa Oktubre 5 kadungan sa mga public schools. Ang 19 ka preschool, ang isa ba lang na may elementary. Oo, kaya ang ilang reason actually is wala sila mayo enrollment, makanubo sila enrollment. Tapos, hindi man ready ang ilang school sa, hindi ba sa face-to-face, kaya di laban ni online class. Si Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amilaine Sales. Ginpahayag naman ni City Councilor Renicito Novero nga ang temporaryo nga pagsira sang 20 ka mga private schools sa Bacolod ang epekto sang COVID-19 pandemic. Sunod kay Novero, Chair ng Committee on Education, nasubuan ini sa sining nga balita. Bangod og pagsira sa mga private school, ang bangod sa wala ukon manubo nga enrollees nga maapektuhan ang pinansyal nga aspeto sang bulutuan.
Dugang paninuvero ang temporary closure orders ng private schools ang mausar para sa liwat nga pagbukas sa masunod nga school year sa tion nga mayara na sila sang enrollees. Samtang ginpahag ni Novero nga wala pa sang kasiguraduhan kung bala madayon ang pagbukas ng klase sa public school sa Oktubre 5, bangod initanan ang magadepende sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Malapit na sa 100% ang enrollment sa public school sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales, terik nga school year mayara sang kapin 109,000 nga may enrollees, kagkaroon nagdangat na sa 108,000 ang nagpa-enroll malin sa kinder tubtob senior high school sa mga public schools. Dunga pa ni Sales, may 25% naman nga increase sa enrollment sang senior high school sa public schools kasunod nga may mga estudyante gikan sa private schools ang nagsilo sa public schools. Ginklaro ni Sales nga nagasige pa baton sa luyag magpa-enroll kag posible magalawig ini tubtob katapusan sa Oktubre 2020. Nagapagikangot sa karon ang DepEd Bacolod sa DepEd Central Office angot sa makinanglanon pa sa mga manunudlo sa pagpatuman sang distance learning. Ang atong enrollment, diba, nagdako na. Approaching 100% na kita. Ang kay gina-compare na mo last year nga enrollment, last year 109,000 plus. Oo. Isubong na rin na sa manog 108 na ta. So approaching 100%. Ang dugang pahayag ni Dr. Gladys Ameline Sales. Sa ibang pagkabalita lokal, ginaprubahan naman sa sangguniang panglungsod ang ordinansa nga nag-implementar sa COVID-19 contact tracing system sa syudad sa Bacolod sa tuyo nga mapahapos ang contact tracing efforts. Sa interview section firing line, ginpahayag ni Bacolod City ABC President Lady Gles Gonzales nga for publication pa ang ordinansa kag ginahimo sa karon nga implementing rules and regulations matapos ginhimo ini nga urgent. Patag ni Gonzales sa idalom sang ordinansa may application nga i-download sa cellphone para sa QR code nga among gamiton nga access sa pagsulod sa mga establishmento. Ang QR nakabutang ang impormasyon sa isa ka persona nga kinahanglanon sa contact tracing. Dugang pa ni Gonzales nga para sa mga wala sang smartphone, pwede nga magpadulong sa barangay kag ang barangay among maghahatag sang ginimprinta nga QR code. Samtang ginapaabot ni Gonzales nga i-implementar ang bag-o nga sistema sa ikaduha nga semana sa bulan naman sang Oktubre. So with the use of backtrack, no, may siya mobile app na i-download natin sa ating mga cellphone. Do pa use bala Shopee, do pa use Grab. I-download natin sa ating mga cellphone. I-register, mapa-register kita dahil sa ato na basic information. So, kung naka-register kita, automatically, gaanti pa QR code o kung nga ito na backtrack card. Si Councilor Lady Gles Gonzales. Sa iba pa naton nga balita lokal, ginpadumuan na sa Modified Enhanced Community Quarantine ang damlag lang ginimplementar nga Enhanced Community Quarantine sa bilog nga barangay Maaw sa siyudad Sambago kag anom ka makapurukan sa barangay Don Jorge Araneta. Sa Resolution number 63, yung ipirmahan ni Mayor Nicolas Yulo na petsahan September 22, iyagin pahayag yung panubuan sa MECQ ang implementasyon sa community quarantine sa barangay Maaw, Purok Astro, Montana, Violeta 1, Violeta 2, Crossing La Carlota, Kawilihan kag barangay sites sang Don Jorge Araneta bangod sa amat-amat nga paghaganhagan sang kaso sang COVID-19. September 8 tubto 22 sang gindeklarar bilang critical areas ang mga lugar kag ginpaidalom sa ECQ bangod sa lapnagon nga community transmission sang COVID-19. Nagumpisa ang MSCQ las 12:01 kahapon sang kagahon tubto las 12 sang tuwang gabi sa September 30. Bali downgrading na nagsugod na sila ECQ. Doon subong pa east ang restrictions na MECQ na lang sila. Nagmulugmagan siya, ho. Daw na tap na nakinay ang transmission naman. Ang kabayan sa pahayag ni Mayor Nico Yulo sa siyudad Sambago. Ginpahayag naman ni Barangay Tacoling Captain Lady Gles Gonzales nga pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa iya nasakupan na resulta sang sige-sige nga contact tracing efforts kag isolation agon mapunggan ang posible dugang pa nga kontaminasyon ilabi na sa isa ka balay nga mayara sa nagpositibo sa masakit. Sa interview section firing line ginpahayag ni Gonzales nga may mga personnel siya sang barangay nga amo ang nagalibot sa mga lugar nga may kaso sang COVID-19 agon masiguro nga ginasunod ang quarantine protocols. Ginako ni Gonzales nga mayara sang nagapakatiga kun isolation ang paghahambalan, apang pilit nila ginapaathag ang importansya sini para sa tanan. Palayag pa ni Gonzales nga sa karon minimal ang ila nagaka-encounter nga problema, may angot naman sa measures nga ginahimo para matap na ang COVID-19 transmission.
ang ato na close contact, no? So, 80% of the positive na to, since na ginapaswab ta dayon, gina-close mo, gina-contact trace ta, so, ang kakatabo is a household contamination o kung ang household close contact na to, nag-positive, no? Si Barangay Tacoling Kapitan Lady Gles Gonzalez. Samtang pag-umpisahan sa siyudad sa Bacolod ang pag-release ng second tranche ng food packs karon nga adlaw Huwebes para sa mga drivers ng pampubliko nga salakyan kag sa mga pigado. Ini na ikaduha nga tranche ng food packs nga ihatag sa siyudad sa Bacolod nga napaidalom karon sa modified ECQ umpisa September 8. Sunod ang Executive Assistant for Barangay Affairs Boots Suligen, kapin 35,000 ka mga food packs ang i-release kag unahon natagan ang mga numbered barangays. Duha pa ni Suligen, may 1,500 ka food packs ang mayara sang noodles apang sa Oktubre 2020 ang expiration rason nga nagpanugyan ini nga lutuon gilayon kag hindi pagpadugayon samtang madilata naman ang may expiration date nga 2023. Nagpanugyan man si Suligen sa mapunong barangay nga ihatag gilayon ang food packs kag hindi pagpadugayan pa para hindi maglain ang bugas. Sunod pa kay Suligen, nakadepende na sa kapitan ang paghatag sang food packs sa mga benepisyaryo apang hindi na diri makabaton ang mga jeepney drivers nga nagpakigbahin sa libre sakay program sang syudad. Driver gyapon kagson mga puris of the puri. Okay. Same lang gyapon kita mo na sila ibandi o kalubraman di ba? Bali sir, din tani sir ipagi sir. Barangay gyapon, barangay captain. Sir, mga pila naka food pack sir. Mga 35,000. Ang kabayan sa magpahayag ni Executive Assistant Boots Suligen. Sa katapusan nga balita lokal, ginpasalamatan ni United Negros Drivers and Operators Center Secretary General Diego Malacad ang Aksyon Radio Bacolod kag Bacolod Eagles Club matapos naghatag sang ayuda ang isa ka concerned Bacolod non gikan sa Estados Unidos. Sunod kay Malacad, nangin alagyan ang DYEZ matapos nakita ni Maria Gal sang California, USA ang post sa FB page sa Aksyon Radio Bacolod ang panawagan sa drivers nga nagrally protesta tinalikdan nga Lunes, Setyembre 21. Bangod sini gilayon nga nagpakig-angot si Gal sa mga doktor sa idalom sang Bacolod Eagles Club kag nagpalabot sang iya sini nga bulig. Dugang pa ni Malacad nagdonar sang 50 kasako sang bugas si Dr. Maria Gal sa diin 22 kasako ang tungaon sang drivers samtang ang iban ang makadto naman sa urban poor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Kag para naman sa complete management sa imong liver. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya
nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19. Kung iisipin natin ang kapakanan ng iba, kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi... Alright, good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers. Sa kay classmate ko Lilian Bermudez. Good morning, ano, batch action ang ngalan ko gid wala kompleto Renato, aka Boy Duran. Lilian Bermudez dira sa Australia. Yes. Then of course kay Lunan Suzette sa Hong Kong naman ni Action Boy. Maria Isabel, good morning man. Kay Kagawad Peter Nobles ang panukoy, good morning. Gawad, good morning. Miles Martir, Action Boy, good morning. Kuno Action George. And Action Eden. Sino George naman? Keep safe, pero God bless. Watching sa Eroreco. George Splok. George. Splok. Tikay na pa US ka. Si George ka na eh. Muna? Oo. Suzette Alunan from Hong Kong. Muna siya na? Yes. Sige saka. Wala ka santo na si mo ha. Gani. Dennis Richard. Why siya nag-stop? Sige mo na napasunod na. Go. Chok to na. Why ko kuno nag-stop sa Minnesota? Kaya ba siya awiran ko ni Carl Anthony Towns? Sino naman eh? Sa NBA. Hindi ko kilala. Si PJ Simon lang kilala. PJ Simon. Alex Fontes. Agaman Tata Ramos. Lisa Joy Ilon Amoroso. Saan mo ko na dulong? Medicare ka. Sige, kita ma'am. Super diragi niya ilakad mo. Nadri sila yan ang gusto na. Julius Ayungon. Watching live from Santa Canlaon 1, La Castellana. Natamyat ang family Iligan. Elizabeth Malaka Gamala, Ma'am Elizabeth, good morning. Maria Earl. Ma-Earl, good morning. Michelle Baikin. Oy, Mami ni Kwan. Tita Michelle, good morning. Mami Habal ni ni- Caitlin Nang, good morning ka na. Caitlin Nang. Sino na si Caitlin Nang? Ano naman ang panuktok mo, da? Sino nanoktok? Hindi pwede nga good morning si Caitlin Nang kay Michelle Baikin. Pwede lang man, di ba? Hindi Ano ni si Being JM respectful is na nothing wrong with at all. True. Ano kay JM Joy? Sino na si Caitlin Nang? Istoryahan niya lang. For me ha? to discover. True, perfect. Assignment mo na. Kita ko na the friends kami na ni Caitlin sa Facebook. True. Mm-hmm. Hindi ba mga friends nyo na ni... True, perfect. Hindi ba nyo na mga friends ni Doran? Yeah. Naglain naman gali. Oo, syempre. Tapos sa milk tea, move on. Flor Delisa Barillo. Good morning, man. Rodita Trinidad Cruzit. Leslie Gutierrez. Jocelyn Libuon Dispoho. Good morning, man. Ray Jantan Villalon. Ari na si Ray Jantan, ang Vice President. Bugtown. Giovanni Dohinog. Sa Kalong-Kalong Airport. Wendy Magallanes. Sa kay Edwin Pineda. Sige. Edwin Miranda man. Good morning, man. Sa kay Mila Alit. Mayang aga man. Sige. Kabi. Yes. Kagawad, Melchor, Baroka, Rumbines. Ay, Good Kagawad. morning. Hidlaman Morning. ako na sa tingog ni Sir Boy. Kantay sila, tanay, bigyan na hidlaw sila sa tingog mo. Pang Christmas song, dali at ka oras. Go. Ano nga Christmas song man? Ang una, dahil gagawa sa imo nga, matudum naman mo. Go. Jingle bell. Abi ko, ibigay mo na. Aming Christmas bonus. Ang na? Abi ko, mo nagasulod sa utak. May Christmas bonus man tanayahan. Well, At ayun yung Christmas Of niya. course. Ayun ang tani kay COVID niya. Hindi niya makapugong sa Christmas niya. True. Sa ato niyo wala di absent ang Christmas ya. Wala naman kita ka sang kaalwa ni Miss Nana. Happy morning, Miss. Kaya imbi ko naton Jan Chong, maninoy mo. Maninoy, good morning. Ang task force kasanag. Good morning, Maninoy. Nanglan Merry Christmas. Nanglan nadladlag greet mo na siya. Oo, sige, dito na paglimatan. Christmas na daan, ihada ka nga Yes. Perfect, Maninoy. Veronica Balyados at Charles, good morning. Jose Herson Lapinig Junio, good morning, blessed Thursday. From Stonehaven, Granada. Arian Joaquin, Renan Aloro Rico, good morning. Kuno from Sitio Kabong Bungan, Barangay Sagang, La Castellana. Hambal ni Ems Aboso, welcome home, Sir Boy. Hi, na-miss ka ginamon. Wow. Wow, Sir Al. June Marie Radok, good morning. Watching from La Castellana. Myla Dikito, good morning, man. Yes. Hindi ko kay Noel Cabalcar. Daw hindi naton ko, no? John Marie Radok. Amo na siya. Yes. Pinky Teruel, good morning, man.
Ate, sige. Chili Schofield. Good morning, Junjun Nikono. Sige. Standby na sa aton mga balita nasyonal. Kag sa ato naman nga paglikaw pagit sa balatian ining live. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:39, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag siyang chief implementer sang COVID-19 response ang gobyerno nga ang phase 3 sang National Action Plan batok sa COVID-19 ang ginahimo na sa karon. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni Secretary Carlito Galvez nga ang gobyerno target nga maimplementar ang phase 3 sang plano umpisa bulan sang Oktubre kag ini magatutok sa pagpabilin nga mapanubo ang transmission sang kagaw sa masunod pa nga 6 ka bulan. Doon pa ni Galvez, isa kahangkat sa karon ang kung paano mas mapanubo ang COVID-19 cases sa bugos nga pungsod sa pinaka-minimum nga level. Ginanunsyo naman sa DOH nga gobyerno magapagawa sang revised omnibus guidelines sa COVID-19 testing, detection, isolation kag quarantine management. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang anunsyo isa ka adlaw matapos ipagawa sang Lancet Medical Journal ang pagbutang sa Pilipinas sa ika-66 sa 91 ka pungsod kung pagtinguha sa pagtapna sang COVID-19 ang paghahambalan. Sunod kay Vergere, ginaprubahan na sang Interagency Task Force ang pilot run sang antigen test. Dugang pa ni Vergere nga kung makagawa ng resulta, ipagawa sang ahensya ang omnibus guidelines kag ang bilog nga dokumento ang ma-update. Gindayaw sa mga leader sang National Defense Committee sa duha ka panalgan sang Kongreso ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte nga pag-invoke sang arbitral victory sa Pilipinas sa 2016 batok sa massive claims sang China sa South China Sea. Sunod kay Senator Panfilo Lacson ang anunsyo sa Presidente sa United Nations General Assembly angot sa mga ruling magadula na sang pagpangduwa-duwa kung manindugan siya angot sa issue sang West Philippine Sea. Kontento man si Muntinlupa Representative Rufy Biazon, ang Senior Vice Chairman sang House National Defense Panel angot sa palayag sang Presidente. Samtang wala naman nagapati si Senator Leila de Lima sa anunsyo sang Presidente. Kagin pahayag nga duda ini kun bala iya ni Duterte ang desisyon o kun ginpasa lamang sa iya. Kumpiyansa naman ang third telecommunication player nga Dito Telecommunity Corporation ngang ila Chinese partners ang hindi mag-pull out sang ila investment matapos gin-invoke ni Presidente Rodrigo Duterte ang arbitral victory sang Pilipinas sa tuig 2016 batok sa massive claims sang China sa South China Sea. Sunod kay Dito Chief Administrative Officer Adel Tamana nga kun mahibaluan lamang ang ila ginatrabaho, oras kag resources kaupod sa Chinese partners para sa among nga proyekto, wala sang rason nga may matabo nga pag-pull out. Dugang pa ni Tamana, isa ini ka importante nga proyekto para sini sa ila. Ang Dito nga sadto anay Miss Latel Consortium ang ginabugusan sang Udena Corporation nga ginapanag-iyahan sang Davao businessman nga si Dennis Uy nga may 35% nga share, Udena subsidiary nga Chelsea Logistics Holdings Incorporation nga may 25%, kag Chinese state-owned China Telecommunications Corporation nga may 40% share. Ginbulgar naman sang DOH nga duha lamang sa kada 5 ka mga konsumidor ang ginatanyagan sang generic nga bulong sa mga drugstores. Ginhimo ni Dr. Irene Florentino Fariñas, ang head sa Policy Program Development and Research Unit, kadungan sang pagsaulog sang Generics Month. Sunod kay Fariñas, ang pareho nga sitwasyon posibleng matabo kung ang doktor nag-prescribe lamang sang branded nga bulong nga available sa mga pharmacy nga ilaman ginapanagyahan o kung ang doktor may kontrata sa isa ka pharmaceutical company. Sa katapusan nga balita national, naka-recover naman sa COVID-19 si Cardinal Luis Antonio Tagle. Madumduman si Tagle nagpositibo sa COVID-19, malapit 2 ka semana halin sa nag-abot ini sa Manila gikan sa Rome. Ginpahayag naman ni Pontificio Colegio Filipino Rector Father Gregory Gaston, isa kadako nga kasadyahan para sa bilog nga simbahan ang recovery ni Cardinal Tagle. Samtang negatibo naman sa COVID-19 ang masobra sa 30 ka mga kaparian kag staff sa PCF sa diin nagtinir si Tagle halin sa nag-abot gikan sa Rome sa tong bulan sang Pebrero.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:43. Mga ka-aksyon, Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Sige, good morning liwat sa aton na amigo kay Roberto Wanbol Gallo. Good morning. Dira sa US Las Vegas, Nevada. Sa kay amigo naton Ricky Malala. Good morning Rick. Kay Stella Villaluna. Ay, si Stella gali. Oh, tanawon ko pa na yung ginsen niya kagabi sa akon kung ano to. Kay Totong Hirona. Good morning, man. Yes, good morning Aksyon Boy. Pag-greet ko no Nida realista ga pamati gid ga monitor gina sa kuno. Balita 440 aga pagabugtaw mati gina sa kay Sir Fred Salanga. Ma'am Eden, pwede pag-greet sa Magaysay Realista family. Thank you so much. Kag of course, pag-greet lang kay Richard Galve family. Salamat gid. Hindi ka natampi man? Wala sa konto kami nag-PM. Okay. So, dire dire kita kay Sarah Jane Begasa. Yeah. Good morning. Watching from Silay City. Sa kay Chili Schofield. Niya gwapa kay Ma'am Eden. Ay, normal. Normal. Dugay na na. F. Smart Tadeo Salcedo. Monitoring from Tansa, Cavite. Sige, ikaw, Nay. Yes, good morning Nanay kay F. Smart Salcedo. Bia Jonathan, good morning. Marilu Villar Tanaman, ga-monitor lang. Ruvelin Romero Sikalag, watching from Nagasila, Carlota. Ginatamyaw si Nanay Dede, ga-monitor gid sa iya nga radyo. Salamat. Franco Villanueva Osorio, good morning. Bingsky Dagumboy, Renan Panguyang, Payungayong. Renan Payungayong, good morning. Islanta na pipilido mo. Pwede Payong na lang. Payungayong. Oo. Sarah Escuban, good morning. Classmate ko na sa ngayon college. Good morning, sa kay classmate. Jocelyn Aricevita Olac, good morning man. Remia Garcia, kay Gingging Arroyo, mayang aga. Hambal ni Aksyon JM, please greet ko no si Caitlin Nang. Thank you. From JM. From JM Bikin. Bikin. Caitlin Nang. Okay na, maidog ko, right? Idog pagad. Kita naman akong beauty. Idigon si Caitlin? Oo, paidugon niya sa right. Dapat sa left, kaya ang left sa center, kaya ang heart sa center. Sa left? Sa heart, di pala sa center. Sa agaw-agaw, sa center, kaya sa left. Lusot nga po na. Abi mo Layo ng heart mo rin likod. Ginahuya ko yaw, huy. Ano pa? Amo na pala pa welcome back ta kay Boy Duran. Sino si GM? Oo. Ginahuya ka? Ginahuya ko ya. Amo na pala as in tatlo ka Hoy. Amo na. Dapat may pa drum and bugle kami pala sa imo Aksyon Boy kani na late bugta mo ano. Ang bala kay Tiano tong nami sa US how? Damo sagad mag-English to?
Oo. Grabe ba? So, ano naman? So, bago ko lang na Bisan naman na, bisan bata gamay to, wala mo English. Oh, wow. Sana all ba? Dili sa aton, kis ala kung dako ka sa kayamanin ka, English ka. Pero sila to yun, daw. Mga bata gamay to, may mag-English. Wala, perfect. Nagka-kon bala sa ila, yaw. Tuod, magigilian, huring-huring. Ang aga-English to sila. Tuod, ginmaling kutso-kutso, ang mga kano, mayo mag-English. Pero mas mayo kung may English ang ano. Ang Pinoy. Ang Pinoy. Ang Pinoy mas mayo ang kuan ang ano bala. Bata daw may lain daw kwanta daw mas athag kita mag. Tapos sa aton di Action Boy actually ano gid ang kuan bala ang pag-organize ang sentence, ang imo sininga grammar sila to ya do okay lang. English tomato, it's okay. Ang mga kapinto mga sa mga kuan bala mga black. Oo. Ang English nila gaw double bla. Oo. Pero nakabonggal at wala to yung si Elias ang mga judger. No, Diriya linking verb mo, ang noun, ang pronoun, tunaan gida. Tunaan ko pa na ang noun and pronoun. Marami pala sa imo pag kuan mo bla kita ko picture mo pag ano naman ang mga picture? Ito bla nagkuan ka bla nag ano ganin gamba nga kuan bla declaim. Nan. Gusto niyo sampal? Kita kong picture pag-declaim sino ko na may buot gali si Eden Aboso kung magkuano. Ay, ala, perfect na yan pala. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:50. Sa detalye na sa Balita International, nag-emergency landing kagilay nagbalik sa New Hampshire, Manchester ang eroplano nga ginasakyan ni US Vice President Mike Pence pila ka minutos matapos ini nag-take off bangod sa bird strike. Ang Air Force 2 nga ginsakyan ni Pence ang safe nga nakalanding sa Manchester Airport kag wala man sang may nasamaran sa iban pangasakay diri. Safe man nga nakabalik si Pence sa Washington matapos may gintambungan nga event. Balita sa patag sa pagnegosyo, ginanunsyo sa PLDT Telecommunications Incorporated nga magapatigayon sila sang emergency maintenance activities sa isa sa ila international cable system nga nag-umpisa sa September 20, alas 8 sang aga tubtob September 25. Sa ila advisory para sila customers kag sa subsidiary nga Smart Communication Incorporated, maka-experience sa degraded internet connectivity sa panahon sang peak hours, bangod ginatrabaho ini sang Asian American Gateway Cable System. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar, may baylo karon ng 48 pesos kag 59 centimos. Singapore dollar, 35 pesos kag 38 centimos. Hong Kong dollar, 6 pesos kag 27 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, ginkompirmar ni Angel Oxin kag Neil Arce nga ginpaisol ang ila sini nga kasal. Bangod sa nagapadan nga COVID-19 pandemic. Ang celebrity couple ang nadesisyon nga ipaisol sa masunod nga tuig na lang ang ila kasal nga sa baylo una ni Action Boy gin schedule nila November tani sini nga tuig. Sino Casey? Oh, ha? Sino? Casey Concepcion? Ha? Si Angel Oxin. Angel Oxin. Si Casey, sino pa kasla ni Casey, ha? What? Ano yung mo naman siya story, yawa? Nakululbaan, ha? Sunod sa film producer, ila ginakonsiderar ang intimate wedding kung tani Action Boy. Dako pagyapon si Angel? Oo. Kita ko bala sa pero beautiful yun siya. Sa mga kwan sa una, bala sa mga PGT sa una nga mga kita ko ulit ako, yung mga nagdako, yung mga siguli, no? Yes. Though dasig siya mag-ano sa iya na nga lawas. Kaya syempre sa mga intakes niya daw sa mga medicine and etc. Sige lang akay ti inukasa naman siya, hindi naman siya kinahanglan nga magpa-sexy. Ay, hindi na kumunga mamana ka na, hindi ka na kinahanglan magpa-sexy. Hindi, I mean bala kagaran na siya. You mean kung mamana ka, hindi ka na sexy? Hindi mo pa sexy lang yapa. Hindi akong aldugay na siya sa industry. Nga nakalipas na, hindi man siling nga laos na siya, pero arang nabato niya ng body tone niya balahaw. Ti, Action Boy, gusto tanin nila intimate wedding lang. Galing kay ti, kung next Nando year... kami lang? O, kamo lang. Ikaw lang isa witness. So, null and void ang ila so, voidable ay ila kasal. So, Action Boy, nang ipaisol nila next year. So, ginapaminsan nila, in grande na lang guro nga wedding. Kay... Ate, dala ka na da. Dala na kami ng Action Doral. Kay para ko, no, dala na lang celebration nga madula ng COVID-19 pandemic. Kaya gina-consider niya man si Angel Oxin kay sa una ko wala ka attend prom, wala ka debut. So, amo ni ko nung isa sa mga big event
o kon big party para kay Angel. Matyaga ko, imbitahon ni ko ni niya ni attorney Colmenares. Matyagan mo pala. Neri Colmenares, bla? Oo. Nablusin mo. Tay matyagan mo pala nga. Ako yung na-invite na kuya. Na-invite ko na. Bala, kadin mo. Ako na-invite ko sa intimate pala. Sa intimate. Balita sa sports, magaretiro na sa Philippine Basketball Association si Peter John Simon pagkatapos ng 17 katuig. Suno kay Simon, magaretiro na siya sa patag sang basketball. Agon makafocus kag mas makatag sang oras sa iyang pamilya, ilabi na nga nagabusong sa karon nga asawa. Kaya mag-umpisa na sila sa ila kaugalingon nga pamilya. Dugang pa, wala siya nagalaom nga ang kaangay sa iyang nagdako sa North Cotabato ang makalamot sa PBA. Balita Espesyal! Hola, energy! Action boy! Ikaw may energy. Kaya doon na 15 days. Kaya wala ka energy. Go! Energy nagyapon niya. Energy. Hindi na lang magyambal ang iba. Niya. Perfect. Dapat may energy, kid. Correct. Oo. Tidalion, tani. Kaya nga ito nga oras. Ano sa na Balita Espesyal, 10 Commandments, Action Boys, ang senior citizens. Continue ito lang yung istoryahan na mo ni Action dyan, nagligan. Ano ko lang ha, i-review ko lang ang iban. Ang una to, Action Boy, let's face it and accept it. Correct. Understandable naman. Kadua, focus on enjoying people. Katatlo, place and spend what you save. Hindi mo na kuno Action Boy. Nami ako nagamba sila nga hindi mo na kuno paglambuton nga time nga madulak pas kalibutan amo pagpamana mo kay awayan pa na kuno sa mga bata mo. Amo pamana man dulas kalibutan amo pamana man. Pamana bala pamana. Kuan ng inheritance na. Kaya lang drop pa lang areglahon muna buhi ka areglahon muna. Kaya kung last will ka pa Action Boy, awayan pa na kuno. Ikaapat dira, live in the here and now, not in the yesterdays and tomorrow. Correct. YOLO, you only live once. Kumuha ko muna, amo na ganing ang mga senior citizens. Kuya ga, advice ko na niya, kung go-bra ka mo, prepara lang ka mo for your retirement. True. Nga, inablang pag-retire mo, may ara kaya pundo. Pag ma-enjoy mo. Ma-enjoy mo siya, hindi kaya mag-retire para nga magpangabudlay sa imong bata. Correct. Kaya mo pag ginambalila, mo na sang ikalima. Enjoy your grandchildren, but don't be their full-time babysitter. Correct. Enjoy ka. Amo na pala sa una. Amo na realidad sang Pinoy Action Boy, especially sa mga teenage pregnancy. Kadto back to zero, ginayang lolo kag lola. Sila nagapagatas, amo na nga mga ang inheritance panublio na ha. Panublio. Perfect. ang iban nga act pa as parents sa ilang mga apo. Oo, sila diba? pa nang duga pa nga. Kaya sila pa nang hindi na dapat may parents na sila nga ilaya. Tapos mo nang imo nga parenting. So, ang mga apo mo, may parents na sila. Bayad yung imo nga mga bata, ang parents nila mo padako sila. Oo, ikaw enjoy ka lang. Lingalinga ko lang sa apo mo. Hindi yan makapalugin. Yarang isa nga apo, kung kigan sa parents, ang lula, mga kig. Ay, gani, hindi na yan wrong. Bayad na sila. Natapos ng chimpo mo nga nangin iloy ka. Pero ang bala ni Action Boy, nga mas palangga ko nung apo. Amo na. Kaya ang bali mama, mas palangga ko no ang ginansya sa kapital. Ginansya. Kaya mo nga po, ginansya na. Ginansya. So si mama mo, ay paginansya si mo. Wala pa. Si Dwayne pa lang ginansya. Bali, Action Doral Kabato. Welcome back, Action Boy D. Greetings all the way from USA. Unahan sa abonan. Unahan sa abonan. USA. Unahan sa abonan ko, no? Action Radio Bacolod, wow, nice seeing and hearing you, boy, in FB Live and radio. Tapos aton man nga Facebook na comment. Ano naman? Kaya ika-anom direction, boy, accept. So dapat i-rewind ko lang sa mga lolo kag lola. Hindi ka mo mag-act as parents. Yes. Tapos na naiya, kung ang bata, kung ano magpadak ko sa ilang parents, ilan na naiya obligasyon, babae ilan na sila. Para okay man paminsan-minsan, i-guide mo. I-guide pero mo na totally nga, ikaw gidya mamandi. Ikaw gidya, oo. Perfect. Nan. Tiyang ika-anom direction, boy, accept physical weakness, sickness, and other physical pains. Kaya upod na sa pag-edad. Oo, pero hindi mo mapagpadalman. Kaya kung psychological, pag-direction, boy, ay, kabalo ka, may arthritis ko. Sakit yung arthritis ko. Do, pero may sakit. Nga pero may kasakit taon niya. Bawang nga basta edad ta. Baw, iban bala edad. Huwag man gamat charge na. True. Ang iban bala kayo, doon na ara na sila nga gasakit ang arthritis mo. Masakit na lang yun So, dapat hindi. Pero acceptance is the key, man. Acceptance. Pero it doesn't mean to say nga kung edad ka na, mabatsyag ka na sa amo na. Kaya iban ka nga wala sila gabatsyag. Oo. Nga iban wala. Pag abot mo sa 50, may dapat
sa world of going senior citizen, may maintenance ka na. Correct, Amo na balanan. Ika-pito, Direction Boy, enjoy what you have right now. Hindi ka na kuno yung magprosige pa nga, ay gusto ko pa to nga makabakal pa ko limusin. Sige kapag hindi na. Hindi na. Wala Wrong. lang. Stop na. Dapat makontento ka na. Oo. Ikaw, Aksyon Boy, just enjoy your life with your spouse, children, grandchildren, and friends. Amo gina. Pero hindi naman mag-enjoy, Aksyon Boy, nga night out ka pa. Do ka wrong naman, guro. Niya, masyat-syat ito. Masyat-syat ito na. Sige, kiang-kiang ka na. Do ka wrong, man. Loading ka makatulo. Ama. Sungkod pa na niya. Syat-syat ito. Shopping kami to sa mga primo ko to sa diin ka mo, tubla sa Lakson, blau. Tubla sa mga, sa mga mabugnaw ng lugar to. Sa mga chicks, blau. Masikuha rin ko sa kapo mo. Tarong lalonan. Reaction Boy. Number 9 na. Forgive and accept forgiveness. Para may peace of mind ka kung Action Boy. Hindi mo na ito pagkalimtan mo na ito may mga utang to mo nagligad yung mga tinuig. Babayin na da. Kung bayra relative salamat ka kung hindi. Kuha na lang ako ng ganun pa nang amot sa patayan ng ganun. Nang daguro. Kalain sa daguro. Ay nga sila ikaw din ka mapatay kasi sila may utang. Hindi na Gani, daguro. they're wrong. Ano ba? Daguro mo sila. Advance? Oo eh. Ito ay mas natagana magbayad. Amo na Action Boy, ang ambal nila. Hindi na pag-stress ka uling mo sa panukot. Oo. Parehas mo na pag-ambal ang iban nga. Gaka-stress ka kay mambal sila nga, ay hindi ko magbayad. Ipa-stress mo ng iban, hambalon. Ikaw naman ang ambal nga, hindi ko magbayad sa imo para sila naman ang mas stress. Lastly, Action Boy, befriend death. It's part of life. Correct. Amo na ko no. Don't be afraid ko Action Boy. Of death. Oo. Don't be afraid of hindi death. Hindi ka gin mahadlok ko Action. Because in the end, ang death kuno is the best thing that will happen. The best thing that will happen to us. Correct. Kalain ba kung di ka mapatay? Tanan nga mga pain sa world. Hindi namin bala na inang tanan mo edad ng kalamatan na ikaw yung buhay ka pa? No? Grabe, no? Ang nakabasa ko na one time na the best thing that could happen to us is death. Oo. May ara na isa ka story mo. Oo. Nga siya daw may concept daw immortal sa bala. Yes. Immortal siya bisa mag-suicide hindi na siya patay mo. Hindi siya mapatay. Kalain ngali ko tanan mo nga mga kaedad. Naglilipas na ikaw yarag yapon. Pero kita mo na sa mga movie gid Action Boy nga immortal sila di ba? More on immortal movie subuan sila. Oo, correct. Correct. Yes. May istoryas na kanami. Galing ka duwa na time eh. True. Kay tiya syempre malipas ang panahon mong upod mo matigulang madula. Dula. Ang mga friend mo pamilya malipas. Pamilya mo. Ikaw yung witness. Ang asawa mo, bataan mo mga punong klamatan na ikaw buhi ka pa. Sabi mo namin. Sa mo na siling nila, the best thing could happen to in the end is death. Oo. Okay na ko para sa mga so, kay Lola be sa death Kabangkalan. friendly. Oo, be death friendly. Basta Kabangkalan 123 na. So, pwede lang ko na. Ang importante is live your life to the fullest. No? Yes. Ipreparar mo kagalingan for death. Perfect. Correct? Okay, sige. Good morning da kay amigo natong Joseph Villasiran kay sa tropa da. Arrange na na-assign sa kuhan mo sa quarantine facility mula sa Yolanda. Yeah. Anong ranggos mo ni Joseph, sa una, surgeon pala ni Samo, basi subong nagdinjinti na ni siya. Team leader ni siya da sang police. Hibaluon tanan. Sa EB Magalona, ha? Mga tropa nila, good morning. Perfect. Standby na mag-action sa Action Hotline, Direction Art Tayhopon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Eden, Aboso. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting